بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Сийлахь хилла волчу АллахӀа базбина Мухьаррам бутт бу вайна карабеана. Кху Мухьаррам баттахьа вай йичи, вайна боккха мел хир болуш йолу Ӏамалш. ХӀара Мухьаррам бутт дазалла а, кху чохь йина йолуш йолу Ӏамалийн езалла а, кху мархийн езалла а ницкъ кхочу барамехь доццо хьахор ду вай, бусулбачу нахана жимма а пайде хилийта. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна болуш болу биъ баттах шен чохь зулам дан хьарам ду аьлла болуш болу беттанашх цхьа бутт бу хӀара. ТӀаккха хьарам а, зулам дан а дерриге беттанашкахь а ду, делахь а хӀокху беа батта чохь а и зулам дар доккха а ду, кху чохь Ӏамал яр деза а ду. ТӀаккха кху чохь а, кху Мухьаррам бетта чохь латийна долуш долу къа кхечу батташкахь а латийначул къиналла а доккха ду. ХӀара биъ бутт, уьш хӀун биъ бутт бу хьуна аьлча, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, Раджаб бу хӀорш. ТӀаккха вайн карабеанарг Мухьаррам бу. Сийлахь хилла волчу АллахӀа малайкашха малайкаш схьакъастийна, шайн элчарчий дина. Нахах, адамашха схьакъастийна цо элчарчий бан аьлла, элчий. Къамелах АллахӀа схьакъастийна ша хьахавар деза ду аьлла. Латта хьахийна АллахӀа, цу латтанах уггар деза, еза меттиг а, сужуд дан меттигаш, маьждигаш ду аьлла. Беттанашха схьакъастийна АллахӀа Рамадан бутт а, тӀаккха хӀара биъ бутт а, вай багарбина болу. Денош АллахӀа схьакъастийна жумӀат де, пӀераскан де. Буьйсанаш схьакъастийна АллахӀа Лайлатул-Къадр буьйса. Мухьаррам бетта базалла муха бу хьуна аьлча. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратах дуьйцу, элчано элира аьлла: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Муслимс дийцина хьадис ду хӀара, мархийн бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггаре деза марха кхабар Мухьаррам бетта чохь ду аьлла. Делан бутт бу иза, АллахӀан бутт бу иза, Мухьаррам. ХӀара беза бутт хиларра гойту вайна АллахӀа шега и бутт озабар. شهر الله, АллахӀан бутт бу хӀара аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа бутт а кхаьббац берриге а мархийн бутт боцург. Делахь а марха кхабар шена чохь сов даьккхина бетташх цхьа бутт бу хӀара Мухьаррам бутт. Кху баттахь ду-кх Ӏашура де. عن ابن عباس رضي الله عنه قال، Ибн Ӏаббасах дуьйцу: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء. Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мадинат веанчу хенахь жуьгтий, эрмалой гира цунна марха кхобуш. Ӏашура марха, де марха кхобуш. فقال: ما هذا؟ Цо элира: хӀун ду хӀара дан мукъана аьлла. Аша кхобуш долу де хӀун ду аьлла. قالوا: هذا يوم صالح. Цара элира: хӀара деза де ду аьлла. ХӀара дика де ду, хӀара деза де ду хӀара аьлла. هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم. ХӀара де ду-кх бану Исраилша шайн мостагӀашха АллахӀа хьалхабаьхна де ду хӀара. فصامه موسى, Мусас кхабара хӀара де. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. Ша тӀех хьакъ волуш ву шуьл а Мусан. Ша кхебира цо и марха, и кхаба аьлла омра а дира цо. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀижрат дале а, Мадинат вале а кхобуш хиллера и Ӏашура де. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Нухь-пайхамар кхобуш хиллера и де. Ӏаишатах дуьйцу, Ӏаишатас аьлла-кх, джахили ахӀлуно, джахилийша кхобуш дара иза, бусалба дин дале хьалха а и марха, и де марха кхобуш бара нах аьлла. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، Ибн Ӏаббасах дуьйцу кху: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم يوم عاشوراء وهذا الشهر، يعني شهر رمضان. Шена элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ца гира-кх, хӀара дийналла деза де ду олуш, я хӀара батталла беза бутт бу олуш марха кхобуш. Ца гира шена, Ӏашура де дара иза, мархийн бутт бара иза. Уггаре деза, еза хан делира цо иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла-кх: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Ӏашура дийнахь марха кхабар, ша Деле сатуьйсу кху, Деле дог доккху ша, дӀадахана долу шара цхьана шеран къинош гечдийр ду аьлла, гечдаре сатуьйсу ша. Цхьа де марха кхаьбчунна. Делан комаьршалло ю вайна тӀехь цо йина. ХӀунда аьлча цхьа де вай марха кхаьбча, шаран долуш долу къинош гечдо вайна. Сийлахь хила волуш волу АллахӀ, комаьрша а ву-кх, веза ву-кх и АллахӀ, вайна и комаьршо елла хила волуш волу. И комаьршо вайх йина волуш волу. Вай а цунах хӀун хуьлу хьуна аьлча, тӀаккха кегийра къинош вай летийна долу шаранна вайна гечдо АллахӀа шен къинхетамца. Юха цу дийнахь и мухьаррам бутт тӀекхаьчча а вай АллахӀе тоба а деш, АллахӀе вай дерриге летийна долу къиношна вай вахьа а дагардеш, вай Деле дохко девлча, вайна даккхийра къинош гечдийр ду АллахӀа шен къинхетамца. Вайна и марха кхабарца кегийра къинош гечдийр ду АллахӀа. Ибн Ӏаббасах дуьйцу, Дела реза хила цунна, قال: حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه. Элча вара кхобуш Ӏашура де а, цо амру а динера и кхаба. И хьал иштта а долуш шу, قالوا, элира-кх элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цара: إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. ХӀай Делан элча, жуьгташа, эрмалоша даздеш де ду-кх иза. И де ма ду иза аьлча, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. Дала мукъалахь, тӀедогӀучу шарахь вай Ӏашура кхобуш ду вай, тасиӀ, мухьаррам беттан иссалгӀа ду, иза а кхобур ду вай, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قال: فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. И де тӀекхачале шо далий элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавелира дуьнен чуьра. Иштта аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. Ша нагахь санна тӀедогӀучу шаре ша валахь, ша кхаббане кхобур ма ду иссалгӀа де аьлла. Цунах вайна хьагуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, иссалгӀа де, итталгӀа де вай кхабар вайна суннат хилар. ТӀаккха и Ӏашура де пӀераскан дийнаца я нисделча, я суббота дийнаца вайна цхьаьна нисделча, иза кхаба мегар дуй те аьлла хаттар хуьлу. ХӀунда аьлча элчано ма аьллий, Ӏалайхиссалату вассалам, рузбан дийнахь а, пӀераскан дийнахь а и де къаста а де марха ма кхабийла аша аьлла, юха суббота а марха ма кхабийла аша аьлла. Ӏашура де оцу пятницаца я субботаца нисделча вай кхаба мегар дуй аьлча, Ӏеламчу наха баха кхаба мегар ду, хӀунда аьлча и жумӀат къастийна кхобуш дац вай, я и суббота ду аьлла къастийна кхобуш дац вай, Ӏашура де ду аьлла кхобуш ду иза, цундела иза ша кхабарх цхьа а вайна цунах хир долуш хӀума дац, тӀаккха къинах ца кхаба мегар юкъадогӀуш дац иза, вайн кхабара, иза вайн суннат долуш вай кхаба дезаш нисло иза. ТӀаккха вайна и де, масала, бутт дӀа маца болло ца хаьа вайна. Цхьа де тӀаьхьа хуьлу я цхьа де хьалха хуьлу вай. ТӀаккха Ӏеламчу наха баха, вайн тешам хилийта, вай и Ӏашура де вай кхабийта, иссалгӀа де, итталгӀа де, цхьайтталгӀа де кхобур ду баха. Цхьа де тӀаьхьа, цхьа де хьалха, тасиӀ кхабар, иссалгӀа де кхабар. Иштта а суннат элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхобур ду аьлла дара, и Ӏашура де дӀа ма даьлла, цхьайтталгӀа де вай кхаьбча, тӀаккха шеко йоцуш и Ӏашура де вайн чу нисло, юкъа нисло вай. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ма-аллара, элчанах ма-дийццара, и мухьаррам бетта вайна карабеана болуш болу мухьаррам баттахь, и марха вай кхобуш долу, и марханаш, мархи бутт дӀабаьлча уггаре деза де, деза марханаш мухьаррам баттахь кхобур ду аьлла, кхобуш хилла аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела бусулба стагана тӀехь ду-кх кху мухьаррам баттахь шайн ницкъ кхочу барамехь мархаш кхабар. Ша гуттар а шегахь гӀийла яла и Ӏашура де цо кхабар, юха тасиӀ де, иссалгӀа де цо кхабар, цхьайтталгӀа де цо кхабар, нагахь санна шен ницкъ кхачахь, дуккха а са мила волу кху мухьаррам баттахь марханаш совдахар, хӀунда аьлча Ӏамал совъяккхархьама, тӀаккха кху чохь йина йолуш йолу Ӏамал иза еза хиларна. ТӀаккха кху мархи баттахь шен ницкъ кхачахь, еара оршот мархаш кхабар элчано кхобуш хилла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, юха 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа марха кхабар, кху баттахь Ӏамал соввалар, Дела хьахавар, тоба Деле дар, къиношна гечдар дехар, буьйсанна гӀуьттуш ламаз дар, Дела хьахавар, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар алар, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар, баккъала Деле дог дохуш ма ву вай верриге а, вайна а Дала гечдийр дацара те, вай Дала къинхетам бийр бацара те, цу ялсамане ша бохуьйтучарна юккъе вай тухур дацара те бохуш, дог дохуш ву-кх вай хӀора а. Цундела вайна тӀехь ду-кх вай бусулба нах хиларе терра, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат а долуш, цу элчанна тӀаьхьадаза, тӀаккха нийяташ долуш ву цу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кханалерчу къематдийнахь уллехь хир дац те бохуш сатуьйсуш долу вай. Цу сатуьйсуш мел волчунна там болуш дара-кх Ӏамал сов яккхар, уггаре еза Ӏамал яра-кх марха кхабар, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай марха кхобуш долу марха Далла а, оцу лайна а юккъехь йолуш йолу Ӏамал ю иза, цунна а, АллахӀана а бен хууш йоцуш Ӏамал ю иза, хӀунда аьлча и кхобуш долу марха цу кхобуш волчунна бен шен ду дац хуур дац иза. Рияах гена долуш долу хӀума ду иза. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала цу ялсамане бошмашкахь цхьаьна тохийла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀа Дела хьахорехь тӀехь и мотт вайна шар бойла, марза а бойла. Цу Делан омранах хиттадалар, нахьюнах гена довлар, тӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадазар, и элча везар, и элчанна тӀаьхьадазар, цунна кханалерчу къематдийнахь уллехь хир долчарах дойла вай. Баккъала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, воьлхина шуна вайна. Воьлхина шуна вайна шайга сахьабаш хаьттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, хьо хӀунда воьлхуш ву?» – аьлла. Ша шен вежаршна воьлхуш ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен вежаршна воьлхуш ву аьлча, асхьабаша аьлла цуьнга: «ХӀай Делан элча, шаьш дац хьан вежарий?» – аьлла. «ХӀан-хӀа, шу дац шен вежарий. Шу шен асхьабаш ду, шен вежарий бу-кх шайна тӀаьхьабогӀур болу, шен умматах болуш болу. Бусулба нах ша гина а воцуш шена вийца хазарехь шена тӀаьхьабаьзна, шега ийман диллина болуш болу, царна воьлхуш ву ша», – аьлла-кх. ТӀаккха вайна там болуш дара-кх баккъала а цу Делан элчанна, цу Делан элча вилхинарг ша хилийтар хьажар, ша хир вац те аьлла цунна сатасар, баккъала а и вилхинчарах хир ву хьуна, хӀай бусулба ваша, хӀай бусулба йиша, хьо цунах хир ву хьуна, нагахь санна хьо элчанна ваза ма веза тӀаьхьа возуш валахь. Нагахь санна хьо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма де аьллачунна соцуш валахь, хьо нагахь санна цу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазарра са доккхуш хьо валахь, дийно, дийно. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала цу элчанна тӀаьхьадозучарах дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.